Kardom, adon marlitum. Neli channel along nangkehumri apot choro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini a-vlogs abangke neli bongso atum aphan nangpajui jo dak Taralangso alongsi non nelitum do-iklo. Dak neli bongso atum aphan dak Taralangso along ansi nangpajui jo don marlitum lake. Ta neli bongso banghini daksi dolo jo. Dak Taralangso nangle alo nelitum. Dak Taralangso arlosi dolo. Non nelitum Taralangso view si nangpaklang pon-ikpo nanglitum aphan don marlitum. Don marlitum, non abangke nelitum dak Nothengpi Karbi Heritage Museum along an nangle alo jo, dak Taralangso along Nothengpi Karbi Heritage Museum lo don marlitum. Dak henlo, non neli adung an pen nangpaklang nam-ikpo don marlitum. Don marlitum, non abang nelitum dak Nothengpi Karbi Heritage Museum along an nangle alo jo, non nelitum arlo lutlong ine, lutlong lene pini abangke nonsi nelitum adung an kepale damsi lang, lasi lapu nanglang unbom mo don marlitum ho. Don marlitum, labangke Nothengpi Karbi Heritage Museum lo, Karbi People's Hall, Taralangso, Diphu. Inaugurated by Doctor Himanta Biswa Sarma, Honorable Chief Minister of Assam, in presence of Doctor Tuliram Ronghang, Honorable Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, along with Shri Horen Sing Bey. Lapen ke Honorable Member of Parliament, Three North Autonomous District, STPC, Shri Bidya Sing Engleng, Honorable MLA 19 Diphu Constituency. Lalo Nothengpi Karbi Heritage Museum la kangpu ke on March 5, 2022. Tarik 5, March tarik 5 arnisi la Nothengpi Karbi Heritage Museum abangke kangpu-iklo don marlitum. Non nelitum arlo lang nam-ikpo pipi asonsi kedo ma, non nelitum nangpaklang nam-ikpo nanglitum aphan. Prekjak ason dopikpo, lasi neli tame pini abangke nanglitum aphan nangpaklang aphansi vang-iklo don marlitum. Don marlitum, dak abangke Karbi Anglong Glimpses of History lo don marlitum. Lahenlo Nothengpi Karbi Heritage Museum arlosi dolo non abangke nelitum. Samne dak dolo ko lake Nothengpi lo don marlitum. Lahenlo jo Nothengpi ke jo. Lapen ke dak ke profile of Karbi Anglong jo. Daksi angton lapu don marlitum jo. Lapu ke ilitum pindeng sumpot pen achingthang lapu don marlitum. Kelang besoso kali don marlitum. Diphu town. Kelang besoso kali don marlitum jo dak. Nothengpi arlosi dolo non abangke. Dak amen tok lapu jo. Neli non nangpaklang-ikpo nanglitum. Arlo ta palang meso kali jo don marlitum jo. Langmepik an jo arlo ta view ta jo. Glass arlo labang fitting het lahei. Langmepik an don marlitum jo. Nothengpi lo don marlitum jo. Lake Nothengpi lo, lata lata Nothengpi lo don marlitum. Ane jo, ilitum apindeng sumpot pen jo pachingthang lapu jo. Kelang mesoso kali don marlitum. Ilitum Karbi apindeng sumpot pen pachingthang lap lapu don marlitum. Kelang mesoso kali. Lata tok lapu jo. Lake don marlitum labangke hiki ajangsai lo jo. English pen ke coin earring pulo. Hiki ajangsai lapen ke hala abangke arnam hiki, English pen ke coin rings. Hala abangke roi pengkhara to silver bracelet. English pen abangke. Le Karbi pen ke labangke arnam ke-et golden color rings pu English pen abangke. Hala abangke roi term bracelet English pen abangke lalo don marlitum jo. Ilitum Karbi pen tame amen tok lapu lapen ke English pen tame amen tok lapu jo don marlitum jo. Kelang mesoso kali don marlitum jo. Dak abangke a-video pensi paklang lapu don marlitum, dak a-video alongsi do lapu jo. Ili Karbi atum a-lake side lo don marlitum dak abangke jo. A-video amatsi paklang tanglo dak abangke don marlitum. Dak abangke ilitum Karbi apindeng sunpot kethak si kepaklanglo dak abangke jo. Lake Karbi term. Kachevur atherang back strap loom pulo labangke. Kachevur atherang lo don marlitum lake. Itum Karbi apindeng sunpot kethak tame paklanglo jo don marlitum lake yo. Dak si paklang tanglo jo. Lapen ke kosonsi kera nangji ma, kosonsi kethak nangji ma dak a-video pen amatsi paklang laplo jo don marlitum. Ladak ke kopipi asonsi kenangji ma therang kethak aphan dak dolaplo don marlitum lake yo. Uvek tangho, thelangpong tangho, hi-i tangho, dang tangho, anke therang, barlim, harpi punoi, thening punoi, thehu punoi daksi dolaplo don marlitum jo. La therang kethak ason, therang kethak ahormu anke daksi dolaplo jo don marlitum. Therang kethak ajoton anke jo. Lahenlo jo don marlitum. Kelang meso kali don marlitum jo. Itum a-Karbi apindeng sumpot lo jo don marlitum. Daksi dolaplo jo. Itum Karbi apindeng sumpot tame daksi arlo si thaplaplo jo don marlitum lake. Kelang mesoso kali don marlitum jo. Okay. Ilitum apindeng sumpot pen jo. Kelang meso kali don marlitum. Chelonpik pekan jo. Lake pachingthang lap lap. Dak abangke handicraft, handicraft la keret kiki pen loklo don marlitum lahai abangke jo, kaselam ni. Kelang mesoso kali jo. Dak amen dolaplo, lake horbong pen hardung lo don marlitum labangke. Labangke boso chiri a-um lo don marlitum labangke. Labangke hoton lo jo don marlitum. Labangke vuthung. Vuthung tame chek pensi kaselam lo don marlitum labangke. Labangke bukuching aburuk tang don marlitum labangke anthong. Labangke chongho. Labangke lumplak. Vuthung. Bengcheret tang lake. Kaselam lo chek pensi. Lake ingkrung lo. Lapen ke nora. Traditional games. Ilitum Karbi atum kepathu a-games lo labangke don marlitum lake. Daksi dolaplo, amen ta dolo jo. Holong, holong pulo labangke, labangke sekserek, sekserek pulo lake. Karbi traditional games don marlitum labangke. Labangke hambi athe, hambi athe lo lake. Lake bathali lo don marlitum lake. Lahai abangke nong-e lo. Karbi Cultural Society ahin pensi dak kebilo don marlitum lake. Karbi Cultural Society ahin pen.